Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Bon bini na e programa aki e caminda y e berdad. Y nos tin palabra pa bo awe tambe. Ta bon esunnan cu ta ricibiendo, so nos ta sali via Bos di Boneiru, nos ta sali via radio, anto nos ta grabande tambe cu, con lo bisa aki cu video, cu beeld, y nos ta mand'e pa tur nos siguidornan. Mand'e dor pa otro hende pa asina por ta nan por tambe por bini a Cristo Hesus. Y corda dun'e mi gusta, me gusta, like e video pa nos, anto asina mas tanto hende por hañ'e. Lo bo ta puntra bo mes ta ki beneficio nos tin, pasobra nos no ta mira bo, nos no sa ki influencia tin, nos no sa ken ta converti, ken su bida ta wordo stimula. Anto lo bo ta bisa ki beneficio nos tin. Wel, nos no ta traha pa so tin iglesia ta bisa si e locual cu nan ta haci no tin influencia direct, beneficio direct pa cu nan iglesia local, nan no ta haciele. Nos no traha solamente pa un iglesia local, nos iglesia aki na Boneiru cu nos ke pa crece naturalmente. Nos ta traha pa e Reino Celestial. Si un hende door dje programa aki, cua parti di mundo por ta of di Antillas, o papiamento nos ta usa den e programa aki, conberti y cuminsa sirbi Señor, Esei nos meta a wòrdu kumplí. E meta ta pa proklamá e bèrdat pa mas tantu hende posibel wòrdu salbá, aunke nos no ta mira e persona ei den nos iglesia. Dios benshoná bo rikamente. Nos ta sigui ku e buki di Revelashon. Nos ta toka un alabansa. Nos keda na kapítulo dos. Nos ta toka un alabansa i despues nos bin bèk ku bo den e Palabra di Señor. Gloria al Señor. Dios benshoná bo rikamente. Mi sa si por ta Jeremy a habri mic mucho trempan, bo sa skuchá mi ta kanta. Pordoná mi si, sobra no ta un bista. Sí, Apocalipsis capítulo 2. I nan nos a keda, nos a bai capítulo 1 kaba. Mi ta rekapitulá. Apocalipsis ta wòrdu dividí den tres parti. E promé parti ta e kosnan ku Juan a mira. Bo ta haña den Apocalipsis capítulo 1 versíkulo 19. Bo por lesa, Jerry? Einan bo ta haña e divishon di Apocalipsis. Skirbi anto e kosnan ku bo a mira, i e kosnan ku ta, i e kosnan ku lo tuma lugá despues di e kosnan aki. Amèn. E kosnan ku bo a mira, ta kapítulo unu, kaminda Juan ta mira e vishon di Kristu. E kosnan ku ta, den e tempu di Juan, e kondishon di e shete iglesianan na kua Juan ta bai manda un karta di parti di Señor. I e kosnan despues di esakinan ta e kosnan sosodé despues di kapítulo tres, kapítulo kuater bai dilanti. Kapítulo unu, e vishon di Kristu, kapítulo dos ku tres ta abarká e periodo di grasia. Bo ta ripará ku kapítulo tres ta terminá ku un iglesia ku porta será i kapítulo kuater ta habri ku un porta habrí den shelu, ta e porta di e rapto dje iglesia. Amèn. I nos ta kuminsá ku e promé iglesia ku Hesus ta manda un mensahe na dje. Tin shete iglesia, shete mensahe, shete kondishonnan ku ta representá e historia di iglesia di Señor. So nan tabata iglesia eksistente, pero nan ta iglesia profétiko tambe. Ban hasi un orashon, ora nos bin bèk nos a sigui splika esaki. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos yama bo danki, Señor. Danki p'e dia aki, Señor. Danki ku un bia mas nos por ta akinan pa lesa bo palabra, Señor, pa studia bo palabra. Mi ta roga bo di e dia aki, abo ministra na kada un ku ta skucha nos. Bo konosé kada nesesidat, kada kurason. Bo sa kiko kada un mester, Dios, di e dia aki, abo habri bo palabra pa kada un. Bendishoná kada un, Señor, i ministrá na kada un. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Amen. Sí, Dios mi rende bisa, Señor Hesus a manda shete karta na shete iglesia, kual ta iglesianan eksistente, e kosnan ku ta, kapítulo dos i tres, periodo di grasia den dos kapítulo. Anto e iglesianan ta profétiko tambe. Profétiko ke men nan ta bisa algu di futuro. Profesia hopi bia tin dos kumplimentu, unu awor ki unu despues. Por ehèmpel, Beibel ta bisa ku den Daniel i den Mateo kapítulo 24, Daniel kapítulo 9, si mi no ta erá, kaminda e e antikristu, dus ku e tèmpel lo wòrdu profaná. I nos ta mira ku esaki a sosodé den tempu di Epifanes, un general di kami esun no Arthur, kami esun ku a konkistá esun di Gresia ei, Alexander, Alexander the Great, Alexander e Grandi, de Grote, un di su generalnan pasobra el a muri su imperio a repartí den kuater general i un di nan ta Epifanes, Antíoko Epifanes. ku a kontaminá, ku a komo ta bisa, kontaminá e tèmpel di Dios. El a slag, el a mata un porko den e tèmpel, el a bota un imágen den dje di su diosnan. Dus algu teribel. Pero e tin un kumplimentu den futuro tambe, kaminda antikristu lo buta un imágen den e tèmpel di Señor. Dios iglesianan aki mensahe na nan ta pa nan kondishon eksistente tempu ei, pero e iglesia ta representá tambe kondishon general dje iglesia den historia. Por ehèmpel, di sero di aña 30 despues di Kristu te ku shen ta representá e iglesia di Éfeso. Pero ta tin un iglesia manera di Laodisea ku ta super mundano. Ta tin un iglesia manera Tiatira ku ta meskla ku gobièrnu. Ta tin un iglesia manera Sardes ku ta ni morto ni bibu. Tin hende kristian ei. Amen. Dios ta tin diferente kondishon di iglesia, pero mayoria su kondishon tabata e iglesia di Efeso, un iglesia deseabel. Hesus ta skribi e e karta na e iglesia aki, nos a wak te ku kapi te versíkulo kuater i sinku. Na versíkulo kuater e ta bisa di Apokalipsis dos. Ma mi tin esaki kontra bo, Ku bo a bandoná bo promé amor. Amen. E iglesia aki Dios ta habri ku kosnan positivo di dje. El a traha, e ta bolbe bisa, bo a traha hopi duru, a tin pasenshi. Bo ta úniko hendenan solamente ku ta sirbi Dios di bèrdat. Awendia tin e movimento ekuméniko ku tur hende ta so mira bo traha un aros bruá asina, asina ta bin huntu, no ta importá ki bo ta kere si òf no. No den e tempu ei, iglesia di Éfeso e ta bisa ba purba esunnan ku ta bisa ta apòstel, nan ta bisa ku nan ta apòstel, pero nan no ta i bai nan mentiroso. No somar dis pasobra bo ta bisa bo ta kristian nan ta aseptá bo, no. Nan ta chèk promé ku bèrdat bo ta biba e palabra ku bo ta supuestamente prediká. Pero na final di aña shen, su iglesia ta representá di 30 te ku shen, un iglesia ku a nase den e dia di Pentekostes, yen di kandela, boutismo pa promé bia, nan wòrdu menasá, nan wòrdu persiguí, pero tòg nan ta sigui bai plama i proklamá evangelio, algu tremendo. Pero na final, dus na kabamentu, komienso di aña shen nan ei nan a bai mengua, nan a bai pèrdè e balor, nan a bai fria. Anto Dios ta bisa, Bosan, mi tin un kos kontra bosnan, bosan a kai for e promé amor, e amor na Dios. E amor na Dios i Su obra, e amor ku Dios dermá den nos kurason pa stim'é i pa stima Su obra. Si bo no stima Dios, bo no gusta kongregá, bo no ke evangelisá, bo no stima e almanan pèrdí, bo tin ku chèk si por ta bo a kai for dje promé amor. Amèn. No tin un di dos amor, un amor tin. Loke Dios ta bis'é den asinku? P'esei, kòrda for di unda bo a kai, i repentí i hasi obranan ku bo tabata hasi promé. Si no mi ta bin serka bo, i lo mi kita bo kandelá for di su lugá, a ménos ku bo repentí. Amén. No solamente fornicando bo ta kai, no solamente adulterando of pleita of e kosnan ei bo ta kai. Bo por kai for di e promé amor. Bo por ta bon bon den iglesia, sin fornicacion, sin adulterio, sin nada kosnan semehante, pero sin e promé amor di Dios den bo kurason, Dios ta mira komo un kaida. E ke ta bisa? Kòrda fe unda bo a kai. Kiko bo tabata hasi pa Dios ku bo no ta hasi mas? Ki kapas e trayektoria? Nos tin un mensahe nos ta predikando ku e simia a wòrdu sembrá. E simia ya tabata einana. Un poko, un poko ta sufisiente. Nos tin bia ta laga slèk. Kosnan tin bia ta traspasá nos kurason i nos ta laga slèk. Amèn. I e kos ta bai komiendo tiki tiki e amor di Dios den nos bida. Nos ta pèrdè e amor pa e kosnan di Señor. Nos ta pèrdè e amor pa evangelismo, pa kongregá, pa orashon, pa lesa e Palabra. Dios ta bisa, Kòrda fe unda bo a kai, repentí, pidi pordon. I ke ta bisa? Hasi e promé obranan atrobe. Anke bo no ta sinti so ora bo kai for e promé amor, bo no ta sinti kandela mas, bo no ta sinti e lokual ta motivá bo pa hasi kosnan pa Dios, pa kongregá. Bo ta bin ku hende teoria pa bo no kongregá. Amèn. I Dios ta bisa arepentí i bai bèk, hasi e promé obranan. Ke ta bisa na seis? Sinembargo, Esaki sí bo tin, ku bo ta odia e obranan di e nikolaitanan, kualnan ami tambe ta odia. Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na e iglesianan. Amèn. E ta bisa kinan, un, un, e tempu e kos ei no a drenta ainda, pero e tabata a menasá iglesia, i na final di aña shen bo ta mira ke esaki a drenta, e nikolaismo. Nikolaismo, e palabra, nos ta bai den hopi detaye, mi ta hasiende. Fo'i kabes pará ta kènes, pasobra si mei ku e bukinan bo ta seka nos no ta kaba pasobra durante henter un aña papiando di Apokalipsis. Masha masha presioso buki ta. Ta p'esei mi ta papia gewoon pará ta kènes pa mi no bai muchu den detaye. Nikolaitas, e ta bisa pasobra nan ta aborosé e obranan di Nikolaitas, nikolaismo. Niko ta hende i laos ta politika, politika den iglesia. Dios no permiti esei. Tin iglesianan, por ehèmpel, ku ta vota pa lider di damas, ku ta vota pa kabayero, ku ta vota pa lider di kabayero, lider di hubentut. Asta nan ta vota ken kua pastornan ke tin. Bo por imaginá bo e kos ei? Pasobra pa bo vota, bo mester tin hende ku ta sigui bo, òf no? Dios ta, Jerry ke ta pastor, mi tambe ke ta pastor, nan ta vota, mi ta bai buska nan, no, Jerry, no, Jerry ta demasiado yong, awor el a kasa, wak den su bida bai kontrol, di papia malu di Jerry pa mi haña voto pa nan vota pa mi. Esei no ta di Dios. Dios a bisa, Bon ku bosan ta aboresé obra di Nikolaitanan, e politika den iglesia, politika ta dividí, politika a kuminsá den shelu ku Satanas, ku e kier a gana hende huntu kuné pa bai kontra di Señor. El a permití nan kos ku no tabata di dje. Amèn. Dios a bisa pasobra nan ta aboresé esaki. Hopi bon. Pero tòg na final, ora ta yegando aña aña shen, nan a laga e nikolaismo drenta iglesia i a dividí iglesia. Wak Dios ta bisa na shete. Dus e ta papia nan ke mensahe Pa e iglesia di Efeso, ku ta iglesia ku ta un iglesia profétiko tambe, pa e iglesia su kondishon durante aña 30 te ku shen, pero despues ta dirigí su mes na abo i ami. Ta bisa na shete. Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Amèn. Esun ku tin e orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na e iglesianan. Esei ta pa nos tur, ta dirigí na nos tur. Kada un ku tin orea skucha kiko ta bisa na iglesia, so esaki ta konta pa abo i ami tambe. Ke ta bisa esun ku bense? Esun ku bense lo mi laga kome di e palu di bida ku ta den e paraiso di Dios. Amen. Spiritu Santu na kada na final di kada un dje karta kòrtikunan aki ta eksortá pa nos tur siña for di esaki, tene kuenta ku esaki i no faya den lokual ku iglesianan ke faya, Anto ta hasi nos un promesa, esun ku bense, nos semper por bense. Hesus a bense pa nos kaba. Ta p'esei nos ta mas ku bensedor. Nos ta bringa un bataya ya ganá. Ta p'esei Beibel ta bisa nos ta mas ku bensedor. So Hesus a bati diabel, a lastr'é i despues el a bisa nos, Oke mi yu, bin, batié bo tambe awor. Dios ta un bataya ganá kaba. Esun ku bense, lo mi dun'é di kome di e palu di bida. Kua ta meimei dje paraiso di Dios ayá den gloria. Amèn. Adam i Eva ta tin akseso na e palu di bida aki. Ora nan a desobedesé, ora nan a desobedesé Dios, nan a faya Dios, Dios a saka nan afó i buta un angel dilanti di e hòfi di Edén pa nan no por drenta i kome di e palu di bida. Nan a wòrdu saká afó. Ban wak awor e iglesia di Smirna, nos di ku iglesia di Efeso, nos a mira e kaba ta un iglesia deseoso, yen di kandela. Ban wak iglesia di Smirna, ku ta representá e periodo di aña shen te ku 312. Amen. I skirbi na e angel di e iglesia di Smirna. Bo ta ripará na kada un dje kartanan aki, segun nos bai lesando nan, semper Hesus ta dirigí e karta na e angel dje iglesia, na e pastor dje iglesia. Hesus ta buta hende den ministerio. No esuna ku ta hasi nan mes pastor, hendenan rekasá ku esei ta hasi nan mes pastor. Ta Dios yama bo. Ya Hesus ta buta su pastornan. Amèn. Anto e ta honra tambe e ministerio ei. Ke ta hasi? E dirigí e karta na un kreyente, esun, so, semper bai di kreyente ku nan kier sa nan sa mas mihó ku esei. Nan, nan ta mas espiritual. Kon mas spiritual ku bo ta, ta Dios a bota e pastor einan. Anto Dios a dirigí e karta na e pastor di Smirna tambe. Ke ta bisa? E promé i e último, kende tabata morto i ta biba atrobe. Amèn. E promé i e último. Smirna ta un iglesia ku a sufri hopi. E tabata situá den un siudat kaminda e emperador ta ta bishitá mas tantu. Anto di esei nan tin mas persekushon, pasobra bo mester ora e emperador òf e gobernante pasa, e tempu nan tin e kustumber ku mester a bùig pa nan. Anto bo mester sa, e hudiunan ku ta sirbi Dios ta bùig solamente pa Dios. Dus nan ta wòrdu mas persiguí. Smirna, e palabra Smirna ta bin di e palabra mira. Mira ta un mata ku ta saka un lor dushi, pero pa saka e lor dushi ei, mester wòrdu batí. Promé, batí molí a ta saka un fragansia, i ta esei a karakterisá tambe e Iglesia di Dios den e temporada di aña shen te ku 302. Mi a bisa ku na aña shen ya e iglesia kuminsá fria, pèrdè promé amor, i Dios ta permití persekushon. Persekushon ta lanta nos bèk, persekushon ta laga nos buska Dios bèk. Dus, laga nos na Bonaire aki, unda ku bo por ta, buska Dios pa Persekushon no tin nodi bini. Anto den e periodo difísil aki, ku ami den iglesia wòrdu persiguí, batí, matá, nan sa kon lo dushi. Bo tin ripará ku e iglesia di Smirna no ta haña ningun korekshon di Dios. Iglesia di Efeso a haña korekshon dos. Nan kai for e primer amor, plus nan tin doktrina di nikolaismo den nan. Di Smirna no ta haña korekshon. Ban wak ke ta bisa nos. Amén. Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa. No, e ta bisa, no, nuebe tòg? Yo conozco tus obras. Bo tin obra? No. Ah, bon, es, uh, mi amigo, sa, nos contento ku e Bijbel Santu aki, pero ke men di korigí e partinan aki. Nos ta masha contento ku e Bijbel, pasobra nos tin tiki Bijbel na papiamentu. E otro un Bijbel, e Bijbel kiko koriente ei, kon yama el? Um. Bijbel Koriente. Bijbel Koriente, esei ta pió ainda. Nan a trata di splika e kosnan, nan hasi yen yen fout. Bijbel Santu ki ta mas mihó, pero tin e kos ke falta. Yo conozco tus obras, mi konosé bo obranan, i ke ta bisa? I tu tribulacion. Dios ta konosé di smira di nos tur, amen, lokual nos ta hasi pa Dios su obra. Nos por traha, ami a traha si mi bida mi a traha, mi a traha traha den sekular masha duru mes, anto a mal danki, anto mi a traha pa Dios tambe, esei si mi ta mal danki. Pero lokual ku bo hasi pa Dios, esei ta permanesé. Lokual ku bo hasi aki na tera ta bo responsabilidat, bo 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 gevoel di responsabilidat ku bo ta karga, bo ta wòrdu pagá p'e tambe, bo ta hasi ele, pero no spera danki di hende. Hende ta masha mal agradesido mes. Pero lokual ku bo hasi pa Dios, esei si ta sigui bo. Ora bo muri, por ta algun hende lo kòrda lokual ku bo a hasi pa e isla si òf nò. Despues di dos dia nan a lubidá i na bo morto mes nan sinta papia malu di bo. Pero e lokual ku bo hasi pa Dios ta permanesé, ta sigui bo. Bo obranan pa Dios ta sigui bo. Mi konosé bo obranan i bo tribulashon, i kende sigui bisa? I bo. Pobresa. Pobresa, pero e ta bisa, pero bo ta. Riku. E ta mira tegenstrijdig, of no? Dios ta bisa, mi konosé bo pobresa, pero bo ta riku. Materialmente nan tin kasi nada. Nan ta wòrdu persiguí, nan kas wòrdu kitá fo'i nan. Un persekushon teribel ta tin den e tempu ei. Nan ta pober finansieramente, materialmente, pero pa Dios nan tabata riku, nan ta buska Dios, nan bida spiritual tabata sublime. Ke ta sigui bisa? I e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan, ma nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. Amen. E blasfemia di esnan ku ta bisa hudiu. Hudiu normalmente ta sinónimo e tempu ei pa sirbidó di Dios, ta pueblo di Dios. Anto Dios ta bisa kinan e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu, di esnan ku ta akinan pa awendia lo kaba buta kinan ta, pero esnan ku ta bisa ku nan ta kristian, pero kinan ta sinagoga di Satanas, dus nan ta bini huntu ya, i e reunion ei di nan maldat di nan kurason, Dios ta bisa ta un reunion di Satanas tin nan, sinagoga di Satanas, i tur organisashon ku ta pretende di sirbi Señor, ku no ke sirbi Dios konforme su palabra, amen, ku ta deskartá su palabra, ku ta bin ku otro kos ku no ta e palabra di Señor, Tur por bira of ta sinagoga di Satanas. Dus wak importante ta pa bo cumpli cu e palabra di Señor. E ta bisa nan ta bisa nan ta hudiu. So hudiu ta sinonimo di ta salba, pero nan no ta, nan ta sinagoga di Satanas. Wak kico versiculo dies ta bisa nos. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizòn pa boso wòrdu poni na prueba. I boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku bense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Amen. No tene miedu di lokual ku ta padesé. Dus Dios ta bisa, Lokual ku ta bini, lokual ku ta bini ta fuerte, pero bosan lo tin ku pasa dor di dje. No tene miedu. Dios no a saka nan. Tur bia Dios ta saka nos for di e situashon. Tin bia ta laga nos pasa stret dor di e situashon difísil. I Dios ta bisa kinan, Bosan lo bin padesé, lo bin persekushon kontra bosan bida, diabel lo tira algun di boso den prizòn. Dus no keda straño, Dios no ta bai libra nan for di prizòn. Diabel lo tira algun di nan den prizòn. I nan lo wòrdu probá i nan lo tin tribulashon e di dies dia. E iglesia aki ku ta representá un periodo di doshen aña, di aña shen te ku treshen diesdos, ta karakterisá e iglesia aki. Un tribulashon di dies dia ta mustra hopi tiki. Anto esei mi ta kere ku e hermano Ortiz den su buki ta splika esaki tambe, ku e dies dia aki ke men e dies emperadornan romano ku den e temporada ei kruelmente a persiguí e kristiannan. Dos aña di persekushon teribel. Na aña 312 despues, emperador Konstantino ta kombertí ta bin alivio pa e iglesia. Pero promé ku esei, dies emperador romano a persiguí e iglesia di un manera feros. Pues e dies dia ei probablemente ta e doshen aña, dies emperador romano ku a persiguí nan. Pero ki Dios ta bisa nan? E ta bisa ku ta saka nan for di e prueba ei. E bisa nan ku ta saka nan for di e prizòn. Pero sé fiel. Anto si solushon no bini, ayudo no bini, te na morto, dispuesto pa muri pa Señor, i ami lo duna bo e korona di bida. Esun ku tin ohido, skucha loke Spiritu ta bisa na iglesianan. I esun ku bense, lo no sufri daño di dos morto. I den siguiente programa, mi ta splika bo kiko men e di dos morto. Dios benshoná bo rikamente te un siguiente programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.